Oi, pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Vou mostrar pra vocês como tá o tempo de hoje por aqui, tá certo, minha gente? Deixa eu abrir aqui assim, ó, pra isso. Eu tenho um guardanapozinho aqui, né? Ou pano de prato, como vocês quiserem chamar. Tá tudo molhado, o chão tá bem molhadinho. Aquela chuvinha bem fininha, gente. Lavei os tapetezinhos do banheiro, né? A churrasqueira daquele dia ainda tá aqui. É a grade que eu vou lavar, né? Esse guarda-roupa também ainda tá aqui, porque eu tô esperando que chova bem forte pra ele ficar melhor de desmontar pra gente tá jogando. Bom, gente, aqui para o nosso café da manhã temos pão. Ontem eu fiz um bolinho delicioso, ó, de limão, gente, massa pronta, tá? Aqui tem lanche, ó, isso aqui Nando mandou comprar, é mortandela. Aqui eu tenho um lanche, eu gosto muito de lanche, tanto eu como as meninas. Aqui eu mandei a Nanda comprar para o nosso banheirinho que tá precisando, né, gente? Comprar um coadorzinho para o café. Aquele coadorzinho, gente, nossa, tem paciência não. Pegar 2 pedrinhas para o banheiro. Cordinhas. Mais guardanapo, ó. Ou pano de prato, eu vou estar lavando, né, gente? Eles são grandes, nada. Ó, eles são lindos, são bem grandes, ó, gente. Abra aí, amor. Bom dia, Nanda. Bom dia. Dá bom dia, pessoal. Bom dia, pessoal. Olha, gente, que lindo. Eu gosto de ficar comprando em cada hora. Vocês estão vendo que eu fiz algumas mudanças por aqui, né? Aqui também, depois eu vou mostrar a vocês, ó, o suquinho. E mais cordinhas, gente, que eu amo essas cordinhas. E tá bem difícil de encontrar. E ela tava bem em conta, eu mandei pegar 3. Aqui, gente, eu botei o fogão ali. Botei a mesa aqui no meio, gente. Eu achei que ficou melhor. Aqui eu ajeitei a minha lavanderia, porque aqui é cozinha barra lavanderia, né, gente? Ó, a gente tapou alguns buracos que tinha e passemos gesso na parede, que logo nós vai estar pintando. E coloquei ali aquele suportezinho, né, que tava aqui, que vocês lembram, os temperos. Coloquei assim pra ficar mais arrumadinho a lavanderia. A lavanderia ficou aqui assim. Aqui nessa parede eu tô pensando em colocar uma corda dessa, porque infelizmente é a parte mais quentinha da casa, sempre é a cozinha. Então eu quero lavar as roupas e colocar aqui. Infelizmente, porque eu não tenho outro canto e tá chovendo muito aqui. E vocês sabem, a gente que é mãe, que tem criança, tem que ter roupa limpa e enxuta. Também, gente, tem água mineral, que eu esqueci de mostrar, que é pra fazer o remédio de Valentina, que ela tá doente. Deixa eu mostrar a vocês. Ontem a gente teve comprando remédio pra ela, ó. Esse aqui eu vou dar a ela, que é o de verme, né? Quando eu terminar esse, que é um tratamento, aí eu vou dar esse, que é a vitamina, porque a criança fica bem fraquinha, ó. Fica bem fraquinha. E esse aqui é o de gripe, tá? Que ela tá resfriada. Então, ela tava tendo febre ontem, o narizinho, né, corizando. Então, a gente comprou esse. É muito bom esse remédio. Muito bom. Ele tem um gostinho de hortelã. Ele é... No final, ele fica que nem um gostinho de pastilha. Uma delícia de morango. Aí, eu vou dar primeiro esse agora. Depois, mais tarde eu dou esse, porque ainda tem aqui dele. Então, eu não vou abrir agora. Vou dar logo esse, até acabar. Tá bem pouquinho. E é isso, minha gente. Gente, não tô mandando ninguém dar as crianças de vocês, tá? Não tô mandando vocês dar, não. É porque aqui, ó, eu tenho o costume de dar e é passado pelo médico, tá certo, gente? Não é assim, ah, vou dar, não. É passado pelo médico, tá certo? Então, sempre eu tô dando. No ano, eu dou uma vez, porque ela é novinha, ela só tem 6 aninhos, né? Aí, quando precisa, passar no médico, quando eu vejo que tá precisando. E nesse período, eu sempre evito dar doce. Eu não dou doce por um bom tempo, tá bom? E é isso, minha gente. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights.
Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down. Days without water along the sun-soaked road. We crossed over borders to get where we are, and it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping 'cause you fear the night, and days without eating 'cause it ain't enough for two. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I will keep you warm. I will hold you close. Don't feel the cold. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you.
always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your back if you'll have mine. You and I, you and I wanna leave everything behind. If you wanted to, promise you we will be alright. If it's you and I, you and I want you to myself. We can stay in hotels, just living off the edge. Only good times ahead. So let me put a smile upon your face. Maybe make your worries go away. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your back if you'll have mine. You and I, you and I wanna leave everything behind. If you wanted to, promise you we will be alright. If it's you and I, you and I. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your back if you'll have mine. You and I, you and I. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gone, I miss her so. I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love.
pessoal, pós-almoço por aqui, né? Na verdade, não é mais nem pós-almoço, já é à tarde. 1 e um pouquinho, já vai dar quase 2 horas. Todo mundo já foi pra escola, maridão foi trabalhar e eu fiquei com a casa, né? Então, gente, tá tão frio, eu tô com a cara de sono, vocês estão vendo? Tô morrendo de sono. A bagunça pra arrumar, né? Eu vou dar uma faxinada agora aqui por cima, né, gente, ó. A sala tá bagunçadinha. Os quartos tá mais ou menos, mas tem que deixar em ordem. Lavar esse banheiro, organizar meu quarto, ó, como ficou. Colocou o varalzinho, ó. Esse é o canto mais quentinho da casa, então eu achei melhor deixar esse varalzinho aí, provisoriamente, né, gente? E é isso. Vou botar as coisinhas em ordem por aqui com vocês, espero muito que vocês gostem, né? Eu sempre começo organizando a casa, pessoal, pela cozinha. Depois que eu organizar a cozinha, eu vou para os outros cômodos. Eu acho mais fácil para mim também. Sempre foi assim. Aproveitando também, lembrando, eu vou botar roupa para bater, né? Para eu já botar aqui, para ir escorrendo água. Porque aparecer um solzinho, eu coloco no quintal. Say something like you love me and make my day, like you always do, like you always do. Hold my hand and look me in the eyes so I can tell you how I feel, tell you how I feel. Every day is something new. If I spend it with you, with you, with you. Oh, I want you right now, and I need you right now, you right now. My world is spinning round, round, around. Oh, I want you now, now, now. My world is spinning round, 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 and I want you now. How you move and what you do. Gente, vocês não imaginam a chuva que tá aqui. Já é à tarde, 2 horas. Olha pra isso, o tempo já tava fechado e agora foi que fechou mesmo. Eu tava lavando roupa, né, como vocês viram, e tinha colocado aqui. A sorte que secou, né? Tava quase seca, eu coloquei no solzinho que abriu. Aí, de repente, minha gente, só deu tempo eu tirar a roupa, o tempo fechou de novo. Fui, ó, coloquei essas aqui, gente. Minha gente, nesse tempo eu sofro. A casinha é pequenininha, né? Então eu sofro muito, minha gente, nesse tempo. Vocês não imaginam a labuta que é nesse tempo frio. Eu tô pra comprar varais de chão, porque no varal eu estendo e quando abrir um solzinho, eu coloco aqui, coloco lá na frente e pra entrar é rápido, né? Agora, quando é assim nas cordas, gente, meu Deus, eu sofro tanto porque puxa um, cai outro, o chão tá molhado. Às vezes não dá tempo de eu pegar. Olha, gente, é sofrimento. Então agora eu vou organizar aqui a casa, tá certo? Que eu ainda não fiz nada. Eu dei prioridade às roupas das crianças, né? E aqui vai ficar não seco, mas vai ficar mais ou menos. Aí abrir o sol, eu vou como é que tá por aqui ainda. Tá bem escura a casa, gente. Aqui ficou essa coxa que eu vou lavar, né? Cecília já chegou, gente. Graças a Deus deu tempo pra ela chegar. Essa roupa tava ali, ó, na bacia, vocês lembram, né? Deu pra... Ela já tava sequinha, então deu, ó, tá bem quentinha.
Deu pra terminar de secar, graças a Deus, o uniforme do meu esposo. A toalhinha de Valentim. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm known without you. I hope I can show what you mean to me, cause I don't know what to do if you go. Ooh, I just don't know what to do if you go. I've been so selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm known without you. I hope I can show what you mean to me, cause I don't know what to do if you go. Ooh, I just don't know what to do if you go. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm known without you. I hope I can show what you mean to me, cause I don't know what to do if you go. I just don't know what to do if you go. I used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. Cause when we touch is when I really come alive. Cause when we touch is when I really come alive. Yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds.
Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds, and I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. When we touch is when I really come alive. I couldn't be without you now. I just can't see how, not even if I tried. I couldn't be without you now. I just can't see how, 'cause I need you by my side. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. Yeah, I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. Maybe I never knew what I really wanted, but looking back I can see it's all clear. I'm still a kid trying to act like they all taught me, but nothing makes sense anymore. Maybe I could have seen it all coming, that I wouldn't grow wiser for each day. Am I the only one lost in translation, where nothing makes sense anymore? Grow
you felt the same. And I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I've got him on my mind, but he doesn't know my name. What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I have got him on my mind, but he doesn't know my name. And I'm running out of time. I wish you felt the same. And I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I've got him on my mind, but he doesn't know my name. I wanna hold his hand, 'cause I can't stop thinking about him. And would he understand if I told him how I feel about him? Oh, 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 oh. I have got him on my mind, but he doesn't know my name. And I'm running out of time. I wish you felt the same. And I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I've got him on my mind, but he doesn't know my name. He doesn't know my name. Oh, There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. And the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit, there's a new day to leave behind your troubles. There's a new day, and it will set you free. There's a new day to get you through your struggles. I will always think of you and me. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you, there's a new day, it is weightless. There's a new day.
waiting round the bend. There's a new day, and it will restore us. There will be new ways. This is not the end. Brand new street and brand new me. Side by friends I need. Don't you tell me that you're in town, I already know. Couple days ago. Hey, now that our names are written in stone, let's be honest, sounds like home. Still I'm here alone and I'm calling your phone. I wish I could wipe my own memory out. I wish I could dream about somebody else. I wish I could talk when the silence so loud. I wish, oh I wish. I wish I could wipe my own memory out. I wish I could do something that will make sense. I wish I would know what you're thinking about. I wish I could wipe my own memory out. I would die if I saw you now. Dreams might turn into something real. Don't you give me that look, take a bow, already know. Now you gotta go. Hey, now that our names are written in stone, let's be honest, sounds like home. Still I'm here alone and I'm calling your phone. I wish I could wipe my own memory out. I wish I could dream about somebody else. I wish I could talk when the silence so loud. I wish, oh I wish. I wish I could wipe my own memory out. I wish I could do something that will make sense. I wish I would know what you're thinking about. I wish I could wipe my own memory out. Minha gente, aqui ó, tudo bem organizadinho. Vocês viram que eu lavei o chão, né? Limpei aqui o fogão. As roupas estão aí em ordem. Aqui, amanhã, eu vou limpar esses armários, gente, em cima dessa geladeira. Vou limpar esse móvel também, tá bem escuro para chover, tá certo? Vocês viram que eu lavei o piso, né? Ó, desculpa a imagem, minha gente, é porque quer chover. Aqui meu quarto eu passei só um paninho. Ó, acendi até a luz pra mostrar a vocês. Abri a janela, né? Que eu coloco álcool na água pra passar paninho. Depois que eu lavar seco. Só que aqui eu vou lavar amanhã. Quarto das crianças eu passei pano no piso. Mas Cecília tá fazendo um trabalho aqui. Então amanhã eu vou lavar aqui esse quarto. Vou mostrar a vocês como é que eu lavo. Então eu passei o paninho só no meio, tá certo, minha gente? Já tá bem à noite aqui, né? Por aqui no banheiro, ó. Eu vou lavar por cima, passar um pano, né? Isso só pra gente tomar um banho mais melhor. E amanhã é que eu vou fazer faxina nos quartos e no banheiro, tá?